Kiyat ilerlemäk neetini götürer hem temsil eder rifmalı bilmeyicilär hem dilkırmaklar toplumunu, angılara renkli hem şıralı gösterän gagauz koloritini resimnär hem eskizlär boyamak için verilerlär. Karar çıkarmaa bölä bir kiyat taa birkaç yıl geeri peydalandıydı, nışannadı proektin avtoru Aleksandra Kristova. Önemni dilkırmakları kullanmaa uroklarda. Onnar çözer uşaan dilini, onnar, nesoysa engel varsa söz tarafından uşaklardan alêrlar onu. Onnar üürederlär lafetmää, zor lafları sölemää. Da oldu gözäl bir kiyatçaaz, renkli, şafklı, saa olsun Natalya Vornikova, o da resimnedi. Da oldu pek uygun bir kiyatçık, renkli resimnärlän, hem dä yanında resimin durêr eskizi, angısını uşak lääzım boyasın. Hepsi renklär belli, onnar standartlara görä yapılı. Da uşaklara bilä kolay hem boyamaa, hem üürenmää, hem işitmää, hem lafetmää. Kiyat tematikalı, doorudulu uşak başçalarına, ilkokulda üürenän uşaklara hem zarzavatlar temasına adalı. Baskıya girdi gagauz yazıcıların bu temaya görä uşaklara deyni peetleri dä. Ama bunnardan kaarä elinä aldıynan kiyadı, onu kuran insannarın uşaklara hem ana dilinä sevgisini dä duyêrsın, nışannadı Gagauziya üüretmäk bakannıın dillär ilerlemesi bölümün başı Mariya Uzun. Duyulêr sevgi gagauz dilinä. Duyulêr, ani bu yapılmış diil, ani lääzım olsun, ama yapılmış bir neetlän, kolaylık olsun bizim üüredicilerä. Çünkü büün kimi işidärsin işit, deerlär, hay, büüklär için var. Kiyatlar da var, romannar da, şeylär var. Ama küçüklär için gerçektän yok. Da insannar çok uzun vakıt harcêêrlar, ani hazırlanmaa, gerçektän hazırlanmaa urona. Bu kiyatçık yardımcı olacek herkezinä. Da inanêrım, ani bu bitki diil. Bakarak sizä, inanêrım buna. Faydalı dostlar kiyadı olacek islää bir yardımcı material terbiedicilerä hem üüredicilerä gagauz dilini üüretmäk hem korumak proţesindä, nışannadı Çilingir adına liţeyin gagauz dili hem literatura üüredicisi Mariya Kapsamun. Aleksandra Afanasyevnanın kiyadı çok meraklı hem çok faydalı. İlktän ne görerim, ani o büük fayda getirecek uşak başçalarına, terbiedicilerä, ana-bobaya hem dä üüredicilerä. Terbiedicilerä bir büük zorluk vardı, elbetki, posobiya tarafından, kiyat tarafından, ani olsun ölä kiyat, ki uşaa versin merak, uşaan uyandırsın havezini. Ne büün bizdä var, biz göreriz, ani uşaklar kaybettilär havezini üürenmää ana dilinä. Bu en önemni, uyandırmaa bu havezi. Kiyat Gagauz dili korumak fondun yardımınnan 1000 tanä sayısında tiparlandı. Hem Gagauziya uşak başçalarına, hem okullarına daadılacek. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.